פיין. אונז האלט מיר דא דף נ ז עמוד ב', תנו רבנן. מנין למעלה מבשר חטאת, so אונז ווייסט מיר אז א קרבן איז דא צוויי חלקים, עס איז דא די מתיר, און ס'איז דא די רעסט פון די קרבן, די שיריים. so א חלק איז מען מקריב אויף די מזבח, די מתיר, so דעמאלטס איז די מתיר ביי א קרבן איז די דם בדרך כלל, אבער ס'איז דא די ס'איז דא די אימורים, right? so אין א עולה איז נישט דא גארנישט, די גאנצע זאך גייט ארויף אויף די מזבח. אבער יעדע אנדערע קרבן חוץ פון א קרבן עולה, איז דא, ס'איז דא די דם פארשטייט זיך, די דם איז מתיר די אימורים פאר די מזבח און די און די פלייש פאר די מענטש, אבער נאכדעם יא דא די צוויי חלקים, ס'איז דא די אימורים, וואס דאס איז מען מקריב, און נאכדעם איז דא די בשר, וואס די בשר עסן אדער די כהנים אדער די בעלים. איז מנין למעלה איינער וואס איז מקריב בשר חטאת אדער בשר אשם אדער בשר קדשי קדשים אדער קדשים קלים אדער ממותר העומר, יא נישט די קומץ, די מותר העומר, די מותר שתי הלחם, לחם הפנים, שירי מנחות, איינע פון די זאכן וואס באלאנגען נישט אויף די מזבח. אויב איינער האט עס מקריב געווען מנין שהוא בלא תעשה, תלמוד לומר כי כל בשר וכל דבש לא תקטירו ממנו אשה לה'. נו, וואס האט עס מיט כל בשר וכל דבש? איז גם מדרש'ן דא שטייט לא תקטירו ממנו אשה לה'. so אויב ממנו אשה לה' איז לא תקטירו. אויב ס'איז דא anything וואס פון דעם ברענגט מען א איז מען מקריב אויף די אש, עפעס וואס מ'האט שוין געלייגט פון אים אויף די אש, כל שהוא ממנו לאישים, any זאך וואס פון אים, נישט ער אליין באלאנגט אויף די אש, אבער ס'איז דא א part פון אים וואס גייט אויף די אש, ס'איז דא די אימורים, ס'איז דא די קומץ, ס'איז דא די בזיכין, whatever ס'איז וואס גייט אויף די אש, איז אויב אזוי איז דא א איסור פון אים לייגן אויף די מזבח. beautiful, הרי הוא בבל תקטירו. so far so good? ארי ביסט מיט מיך? פיין. איז דא א איסור? so again, יעדע קרבן בדרך כלל איז דא עפעס, איז דא א חלק פון אים וואס גייט ארויף אויף די מזבח. יעדע קרבן האט אימורים וואס גייען ארויף לאישים. חוץ פון די, און נאכדעם איז דא מנחות, ס'איז דא א קומץ, ס'איז דא א שתי לחם, ס'איז דא די שני כבשים, ס'איז דא די די לחם הפנים, וואס איז אויף דעם דא די בזיכין. יעדער האט א חלק וואס דא ממנו לאישים. און און אויב דו לייגסט נישט די ממנו לאישים, דו לייגסט די rest, דאס איז לא תקטירו. זאגט די גמרא, שתי לחם ולחם הפנים יש מהם לאישים? והתניא, יצאו שתי לחם ולחם הפנים שאין מהם לאישים. פארקערט ס'דא א ברייתא בפירוש וואס זאגט אז איך קוק נישט אן די בזיכין און די און די און די שני כבשים ווי זיי זענען א חלק פון די קרבן. דארט איז די סוגיא בנוגע הגשה. ס'דא א הלכה אז א מנחה פאר מ'מאכט קמיצה מאכט מען הגשה, מען דערנענטערט די גאנצע די גאנצע מנחה צו די corner פון די מזבח, ס'הייסט הגשה, יעצט די הגשה טוט מען נאר פאר א מנחה וואס מען נעמט ארויס א חלק פון דעם און מען גייט מאכן קמיצה פון די mixture און מען גייט ארויס און מען גייט און מען גייט לייגן די קמיצה אויף די מזבח, אבער שתי הלחם ווערט געברענגט? אה, עס ברענגט פון אויבן. אה. איז ער, אבער די אמת איז ארי געגאנגען ברענגען מלך נו נו, זכות זאלן ביישטיין. שכוח. אברהם מאיר ברענג פארן עולם. ניין ניין ניין. ער וויל נישט ער וויל נישט. ער געברענגט די מלך. די גמרא ווי האלטן עס דא? אוי פארשטייסט די שאלה וואס די גמרא פרעגט? די גמרא פרעגט עס ביי הגשה, אין די סוגיא פון הגשה שטייט אז שתי לחם און לחם הפנים קוקן אונז נישט אן ווי ס'איז דא ממנו לאישים, וואס וואלט געווען ממנו לאישים וואלט ער געווען מחיוב אין הגשה, איז פארוואס דארף לחם הפנים נישט קיין הגשה? ווייל די בזיכין איז נישט קיין חלק פון די פון די לחם הפנים. די גמרא מעקט אפ ימיין, אויב די אויב די בזיכין איז נישט קיין חלק פון די לחם הפנים, איז אויב אזוי איז נישט ממנו לאישים, איז יעצט ווען איך גיי מקריב זיין די לחם הפנים אויפן מזבח האב איך נישט עובר געווען אויף כל שממנו לאישים, הרי בבל תקטירו, זאגט די גמרא איז נישט קיין שייכות. פארוואס? אמר רב ששת אימא גופא לאישים, אז צוויי אנדערע לאישים'ס, אוואדע די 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 בזיכין און די און די שני כבשים, זיי זענען זיי דארפן גיין אויף די זיי זענען איין קרבן, דאס איז די ווארט, זענען איין קרבן פון די שני לחם און די לחם הפנים. און וועגן דעם היות איין קרבן איז ממנו לאישים בנוגע דעם אז בל תקטירו. אבער בנוגע הגשה, הגשה איז ווען איך ברענג די dish, וואס פון די dish גיי איך ארויסנעמען א חלק און לייגן אויף די מזבח, דאס איז נישט דא דא, ווייל ס'איז צוויי אנדערע זאכן. שני כבשים מיט שתי הלחם זענען בעצם נישט געבוירן אין די, זענען נישט, יא, איך נעם נישט אראפ פון די פון די כבש און איך גיי ארויפלייגן א חלק פון די מזבח. די ווארט פון הגשה איז, איך ברענג די גאנצע זאך, און איך נעם ארויס א חלק און איך מאך די מזבח. דאס איז נישט דא דא. אבער עס איז זיכער דא ממנו לאשה, ווייל פאר די קרבן איז דא ממנו לאשה, ממילא אויב דו האסט גענומען די wrong part פון די קרבן און דו האסט געלייגט אויף די מזבח, איז יעמאלט האסטו עובר געווען אויף בל תקטירו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. איתמר. המעלה מכולם על גבי הכבש, נישט נאר אויף די מזבח, אפילו אויפן כבש. רבי יוחנן מחייב רבי אלעזר אומר פטור, רבי יוחנן מחייב, דתניא, מזבח, אין לי אלא מזבח, קוק אריין אין די פסוק, אונז גיימיר זיין busy מיט די פסוק, קוק אריין אין די פסוק. שטייט אזוי, קוק, ביי מיך איז עס פסוק א' און פסוק ד'. so די ערשטע און די לעצטע פסוק דא אויף די אויף די אויף די עמוד. ווייל ס'איז איין אין חומש איז איין פסוק פארן צווייטן. כל המנחה אשר תקריבו לה' לא תעשה חמץ. כי כל שאור וכל דבש לא תתירו מן האשה לה'. קרבן מראשית תקריבו אותם לה'. אבער אפילו בעצם איז דא איז דא א לאו. כל שאור וכל דבש לא תתירו מן האשה לה'. אבער קרבן מראשית, whatever that means, איז דעמאלטס יא תקריבו אותם קרבן לה'. אבער ואל המזבח לא יעלו. so וואס מיינט דאס? so, זאל מען זען. זיי האבן ארויסגעפונען. אבער קרבן מראשית תקריבו אותם לה' מיינט אז ס'איז דא א קרבן פון שאור און דבש. נאר אפילו אין יענע קרבן, אבער אל המזבח לא יעלו לריח ניחוח. פיין. יעצט, וואס הייסט קרבן מראשית? די שתי הלחם. שתי הלחם איז די ערשטע קרבן וואס מען ברענגט פון פון חדש, פון פון ווייץ. יא, די עומר פון שעורים און די שתי הלחם פון חיטים. איז און די שתי הלחם איז א קרבן ראשית. איז כל שאור וכל דבש לא תתירו מן האש לה', קרבן מראשית תקריבו אותם לה', אל המזבח לא יעלו. און וואס דארף שטיין נאכאמאל המזבח לא יעלו? זאגט רבי יוחנן המזבח לא יעלו. וואס איז א איבעריגע אין לי אלא מזבח כבש מנין תלמוד לומר ואל המזבח. אל המזבח. נישט נאר אויף די מזבח, אל המזבח. okay. זעהסטו דא אז די איסור פון פון ברענגען שאור אויף די מזבח איז אפילו אויף די כבש. רבי אלעזר אומר פטור מאי טעמא דקאמר קרא שאור ודבש קרבן מראשית תקריבו אותם. אותם מיהו דרבי לך כבש כמזבח. אבל מידי אחרינא לא. אה. איז די שאלה דא איז נישט וועגן שאור און דבש. די שאלה דא איז אזוי, אויב איינער איז מעלה בשר חטאת אשם, תודה, שלמים, any קרבן, אויב ער איז מעלה מבשרו, נישט פון די אימורים, פון מבשרו איז ער עובר א לאו ממנו אשה לה'. יעצט, אויב איז ער איינער וואס איז מעלה בשר קרבן חטאת, אויף די כבש, איז חייב אדער פטור? ס'איז מחלוקת רבי יוחנן און רבי אלעזר. רבי יוחנן מחייב ואל המזבח. רבי אלעזר אומר פטור אז די ואל המזבח אוודאי איז מען עובר, אבער דאס ביסטו נאר עובר אויב דו ביסט מקריב חמץ אויף די מזבח, איז דעמאלטס ביסטו עובר נישט נאר אויף די מזבח נאר אפילו אל המזבח. אבער די ממנו אשה לה' דאס דארף זיין דווקא אשה לה' אויף די אשה. יא? קלאר די מחלוקת? די מחלוקת איז עפעס וואס איז נישט שאור ודבש, עפעס וואס וואס איז די אימורים אדער די שיריים וואס וואס איז ממלא וואס אויף דעם איז דא א לאו פון אויף די אישים איז דא אויף דעם א לאו אויף די כבש אויך די מחלוקת רבי יוחנן רבי אלעזר. זאגט די גמרא ורבי יוחנן האי אותם מאי עביד ליה, איז רבי אלעזר האט שוין גענוצט די אותם צו זאגן אז אויף אותם ביסטו חייב אויף די כבש מה שאין כן די אלע אנדערע אימורים. וואס טוט רבי יוחנן מיט די אותם? ער האלט דאך אויף אלע אימורים זענען מחייב. אויף אלע שיריים, אמת זיי נישט אימורים, אויף די שיריים האלט רבי יוחנן מ'איז חייב אויב מען ברענגט אויף די כבש. גמרא מיבעי ליה לכדתניא, יכול יהא יחיד מתנדב ומביא כיוצא בה נדבה, וקורא אני בה במוצאי תשמע ועשית, וואלסטו געוואלט מיינען אז א יחיד קען ברענגען שני לחם, ער וויל מנדב זיין שני לחם, איז אלץ א מנחה, ער וויל ברענגען שני לחם, נו, וואלסטו געוואלט מיינען אז ער קען טון אזא זאך, תלמוד לומר קרבן ראשית תקריבו, אז נאר די ציבור אמרתי לך ולא יחיד. נו, יכול, לא יהא יחיד מביא, פארוואס, שאינו מביא חובת כיוצא בו. קען זיין די יחיד, נישטא אזא קאנצעפט א יחיד זאל ברענגן א שני לחם, אבל יהא ציבור מביא א נדבה שמביא חובת כיוצא בו, עס קען זיין אז א יחיד וואס א יחיד ברענגט קיינמאל נישט קיין קיין חובה כיוצא בו, ס'איז קיינמאל נישטא קיין חובת יחיד אז ער זאל ברענגען שני לחם, איז אויב האט נישטא קיין חובת יחיד איז נישטא קיין נדבת יחיד. אבער אפשר די ציבור וואס האט יא א חובת ציבור איינמאל א יאר, אפשר זאל די ציבור עס קענען ברענגען א נדבה. תלמוד לומר אותם, אז אותם that's it. אותם, קרבן ראשית תקריבו אותם, אז די איינציגסטע מאל וואס מען קען ברענגען שאור אין די בית המקדש חמץ איז אותם די קרבן ראשית, and that's it. ומה יש לך להביא? שתי לחם מן השעור, וביכורים מן הדבש. Okay. Fine. Beautiful. איז דא בעצם וואס א מענטש קען ברענגען קרבן ראשית, וואס דאס קרבן ראשית תקריבו פארשטייט זיך נאר די ציבור, און דאס איז שתי לחם, און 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 finished, אותם. האסט מיך געפרעגט וואס רבי יוחנן טוט מיט אותם, זאג איך דיר וואס רבי יוחנן טוט מיט אותם, רבי יוחנן לערנט פון אותם אז א ציבור קען נישט ברענגען קיין נדבה די שתי לחם. פיין. זאגט די גמרא, ושתי לחם לא יקרבו נדבה? שתי לחם קען נישט זיין בנדבה? ותניא, אם נאמר כל שאור למה נאמר כל דבש, אם נאמר כל דבש למה נאמר כל שאור. שאור, די גמרא פארשטייט אז עס דארף האבן א סיבה זאל שטיין ביידע, ווייל בעצם איך וואלט געקענט ארויסלערנען איינער פון דעם צווייטן אבער טאר נישט, עס טאר נישט זיין קיין additives, עס טאר נישט זיין קיין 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 additives, און אויב דו זאגסט כל שאור, וואלט איך אליין געוואוסט אז כל דבש לא תתירו מן האש לה', ווייל אזוי ווי דו לאזט מיך נישט ברענגען שאור, לאזטו מיך גארנישט add ן אין א קרבן. איז אויב אזוי וואס דארף שטיין ביידע? וואס דארף שטיין סיי שאור און סיי דבש? זאגט די גמרא, נען מען דארף ביידע. מפני שיש בשאור מה שאין בדבש, ויש בדבש מה שאין בשאור. יעדע איינס האט א סיבה פארוואס איך וואלט געטראכט אז אים מעג מען יא. פארוואס? שאור הותר מכללו במקדש. שאור איז מותר בכללו במקדש. פשט איז אז חוץ פון די שתי לחם איז די שאור ערגעץ מותר במקדש. און ממילא שאור איז הותר בכללו במקדש. פארוואס איך מוז זאגן אז ס'איז חוץ פון די שתי לחם? אה, איז נאכאמאל, שאור איז הותר again, איך רעד פון דינסטאג נאכמיטאג. איז דא א לאו אין די תורה איך טאר נישט ברענגען קיין שאור איך טאר נישט ברענגען קיין דבש. פארוואס דארף איך ביידע? וועל איך זאגן פארוואס. ווייל אויב ס'וואלט נישט געשטאנען שאור, וואלט איך געזאגט אז שאור מעג מען יא ווייל הותר מכללו במקדש. איז וואס לכאורה מיינט הותר מכללו במקדש שתי לחם. נאר זאגט רש"י אז מ'רעדט נישט דא פון די שתי לחם, ווייל פארוואס? איך וואלט געטראכט ער רעדט פון די שתי לחם. So לאמיר גיין יעצט פאר א האלבע second אז ער רעדט פון די שתי לחם. So רעדט ער בכללו במקדש אז אז לאמיר זאגן מען ברענגט שתי לחם און וועגן דעם ווען ס'שטייט ווען נישט כל שאור וואלט ער געזאגט אז ס'איז מותר דבש הותר בשיורי מנחות. אז שיורי מנחות מעג מען לייגן דבש. יא, פשט איז אז ווען דו עסט דיין מנחה מעגסטו sprinkle ען דבש אויף דעם. חמץ נישט. יא, לא תאפה חמץ. די שיריים טארסטו נישט עסן חמץ. אבער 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 דבש מעג מען יא. זאגט גמרא שאור, שאור לא הותר בשיורי מנחות. זאגט גמרא הא מפני שיש בשאור מה שאין בדבש, יש בדבש מה שאין בשאור, הוצרך לומר כל שאור והוצרך לומר כל דבש. Beautiful, פיין. איז די שאלה דא געווען, פארוואס שטייט כל שאור וכל דבש לא תתירו מן האש לה'? לכאורה, ווען דו זאגסט מיר איך טאר נישט לייגן additives איך וואלט ארויסגעלערנט א בנין איינער פונעם צווייטן, זאג מיר איך וויל נישט, ווייל דבש איז הותר מכללו בשיורי מנחות, און וועגן דעם וואלט איך געטראכט דא איז דיין דיין גמרא, און שאור איז הותר מכללו במקדש, און ממילא דארף שטיין ביידע. זאגט די גמרא okay, שאור דהותר מכללו במקדש מאי ניהו? לאו שתי לחם דקרבן נדבה? אה, איז לכאורה שתי לחם דקרבן נדבה. זאגט רש"י, פארוואס קען עס נישט מיינען די standard שתי לחם, אזוי ווי אונז האבן געלערנט אונז האבן געלערנט די ברייתא? זאגט ער, ווייל ווייל ס'פאסט נישט צו זאגן אויף די שתי לחם וואס זענען קרבים בכלל אויף די מזבח, ווייל ס'האט נישט געטאטשט די מזבח. Again, די שתי לחם איז מ'ברענגט שבועות, ער מחותן מיט די מזבח, מ'לייגט די שני כבשים אויף די מזבח, און די שני כבשים און די שתי לחם זענען associated, מאכט תנופה, אבער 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 בעצם איז עס נישט עס איז נישט קרב אויף די מזבח, איז אויב אזוי פאסט נישט אז די ברייתא זאל זאגן אויף די שתי לחם אז הותר מכללו במקדש. ניין! אה, יא. דאס איז די הוה אמינא פון די גמרא. פארקערט, די גמרא וויל prove ן, וואס איז די שקלא וטריא פון אנהייב עמוד ביז דא. די גמרא האט געפרעגט רבי יוחנן וואס טוסטו מיט אותם? זאגט רבי יוחנן איך האב א ברייתא וואס זאגט אותם אז די איינציגסטע מאל וואס מען האט געקענט ברענגען שאור אין די בית המקדש איז געווען די שתי לחם. נישט דא קיין נדבה, נישט קיין נדבת יחיד, נישט קיין נדבת ציבור. אותם. קרבן ראשית תקריבו אותם די איינציגסטע מאל וואס מען האט געקענט ברענגען שאור און דבש איז געווען שתי הלחם אויף שבועות קרבן ראשית. חוץ דעם נישטא קיין יחיד נישט קיין ציבור וואס קען עס ברענגען נישט קיין נדבה נישט קיין חובה. זאגט די גמרא וואס הייסט אויב אזוי איז ברייתא number two וואס ברייתא number two's job איז מיך צו זאגן פארוואס די תורה דארף מיך מגלה זיין סיי ביי שאור און סיי ביי דבש אז מען טאר נישט ברענגען לכאורה וואס זאג מיך נאר איינער איך וואלט ארויסגעלערנט די אנדערע זאגט ער מיך דו ווייסט פארוואס דארף שטיין שאור איך וואלט נישט ארויסגעלערנט פון דבש ווייל שאור הותר מכללו במקדש ס'מיינט אז מ'איז מקריב א קרבן פון שאור. פרעגט די גמרא ווען? שתי הלחם doesn't count, ווייל שתי הלחם איז מען נישט מקריב די לחם. על כרחך זאגט די גמרא ס'באהאלט זיך דא עפעס א מנחת שתי הלחם פון שאור אז אז הותר מכללו. נו, ווער איז דאס? מוז זיין אז ס'איז דא א שתי הלחם וואס וואס איז קרוב לגבי מזבח. אמר רב עמרם, לא, ניין, ניין. ס'מיינט אזוי ווי אונז האבן געלערנט. מען רעדט דא פון שתי הלחם, נאר לקרב עמהם. די שני כבשים זיי גייען ארויף אויף די מזבח, וואס זיי האבן געמאכט תנופה צוזאמען מיט שתי הלחם, מ'האט זיי connected, מ'האט געמאכט געשאפט א זיקה דא, איז יעצט די שתי הלחם וואס זיי זענען מתיר, I'm sorry, די שני כבשים זיי זענען מתיר די לחם, זיי זענען זענען קרב לגבי מזבח. ס'איז דא א קרבן וואס א חלק פון די קרבן, again, נישט קיין integral חלק פון די קרבן, אבער ס'איז דא א קרבן וואס איז וואס וואס איז דא א זיקה. ס'איז דא א קרבן וואס א חלק פון די קרבן איז שני כבשים איז קרב לגבי מזבח. דאס מיינט הותר מכללו במקדש. און דאס איז נישט דא ביי דבש. יא? פשט איז, נישט דא קיין דבש, נישט דא קיין קרבן וואס איך בין מקריב אויף די מזבח, עפעס וואס האט א חלק פון דבש, איז דבש איז היתר מכללא בשיעורי מנחות, וועגן דעם וואלט איך נישט ארויסגענומען פון שאור, אבער ס'איז נישטא קיין קרבן ווי דו נעמסט fruit juice און דו נעמסט, יא אבער דאס מיינט דבש אין די תורה, דו נעמסט fruit juice of any sort חוץ פון יין און שמן און מ'איז מקריב אויפן מזבח, נישטא אזא זאך. זאגט די גמרא אי הכי. ניין, any fruit juice. זאגט די גמרא אי הכי. אי הכי ביכורים נמי. פארוואס? דתנן, הגוזלות שעל גבי הסלים, היו עולות והסלים משועבדין לכהנים. מ'האט געברענגט ביכורים, און די פייגעלעך, און די פייגעלעך דארט האט מען געברענגט אלס קרבנות. איז קומט דאך אויס אז דא דא א פייגל וואס מ'ברענגט אלס א עולת העוף, וואס איז associated מיט ביכורים. איז קומט אויס אז ער איז אויך הותר מכללו במקדש. די גמרא ניין. להתיר ביכורים הוא דאתא. די שני הלחם איז די שני כבשים זענען מתיר די לחם, ס'איז דא א תנופה, ס'איז דא א ס'איז דא א ס'איז דא א ס'איז דא א א זיקה צווישן די צוויי זאכן. דא, דאס איז דיקור, ס'איז א שיינע זאך, דאס איז א וואוילע מצוה, אבער ס'איז נישט קיין integral חלק, ס'איז נישט מתיר די ביכורים, ס'איז נישט ס'איז נישט it's not one ס'איז נישט איין קרבן. און ממילא, beautiful, ווי שטיי מיר דא? ס'איז דא שתי הלחם, שתי הלחם איז חמץ, איז די איינציגסטע מאל וואס מ'האט געקענט ברענגען א קרבן פון חמץ, פארוואס הייסט עס א קרבן פון חמץ, מ'האט דאך נישט געברענגט די חמץ אויף די מזבח, ווייל די כבשים זענען מתיר די לחם, דאס האט מען געברענגט אויף די מזבח, און עס קומט אויס די תורה, און דאס איז מחייב by the way, אויב איינער ברענגט, יעצט, אונז האבן געלערנט אפאר הלכות, אונז האבן געלערנט, אונז האבן געלערנט אפאר הלכות היינט, אוי וויי שוין שפעט, כ'קען נישט דא, אונז האבן געלערנט אז די שתי הלחם, ערשטנס, שיריים פון any קרבן, אויב מ'איז מקריב אויף די מזבח איז דא א לאו, ס'קען זיין לויט רבי יוחנן אפילו אויף די כבש, רבי אלעזר איז מודה אז שאור און דבש אויף די כבש איז מען אויך חייב א לאו, יעצט, נישט קיין ציבור און נישט קיין יחיד קענען קיינמאל נישט ברענגן חמץ, שתי לחם, נישט בנדבה און נישט בחובה. פיין. זאגן מיר ווייטער. בעי רמי בר חמא אמר רב חסדא. המעלה מבשר חטאת העוף על גבי המזבח מאי. דאס איז אינטערעסאנט. א חטאת העוף איז נישטא קיין שום חלק פון די עוף וואס גייט אויף די אישים. איז אויב אזוי יא. א חטאת העוף גייט נישט אין די אישים. די קאפ גייט אין די דשן דארט מיין איך, און די די rest עסן די כהנים. יא? איז עס גייט נישט גארנישט לאישים. איז אויב אזוי פרעגט די גמרא, אויב איינער איז מעלה מבשר החטאת העוף, וואס דאס באלאנגט צו גיין פאר די כהנים, איז ער חייב אויף דעם א לאו? ווייל אונז האבן דאך געזען כל שממנו לאישים, אבער ער איז נישט געווען ממנו לאישים, מצד שני איז ער א חלק פון א קרבן וואס באלאנגט נישט אויפן פייער. זאגט די גמרא, בעי רמי בר חמא אמר רב חסדא, המעלה מבשר החטאת העוף על גבי המזבח מאי, כל שממנו לאישים אמר רחמנא והאי ממנו לאישים. או דילמא קשה שמו קרבן ואינו משמו קרבן. ער איז א חלק פון א קרבן וואס באלאנגט נישט אויפן פייער. וואס איז די גדר? איז די גדר ממנו לאישים און דא איז נישט געווען ממנו לאישים? אדער איז די גדר א חלק פון א קרבן וואס איז געמאכט צו עסן און נישט מקריב צו זיין און דאס איז אויך א חלק פון א קרבן וואס איז געמאכט צו עסן און נישט מקריב צו זיין? אמר ליה קשה שמו קרבן ואינו משמו קרבן. קתני רבי אליעזר אמר קשה שמו לאישים רבי עקיבא אמר קשה שמו קרבן. מאי בינייהו? אמר רב חסדא בשר חטאת ואפיקו בינייהו. ממש די מחלוקת. איז איז דא איז דא מחלוקת וואס איז די איסור, איז די איסור איז די ווארט אין די גדר הוא איסור פון ממנו אשה לה' אלץ ממנו לאישים, אדער ס'איז קשה שמו קרבן, דאס איז א קריווי, רב רב אמר, נישט בשר חטאת ואפיקו בינייהו, לא כשמש המצורע כבינייהו. דתנא לוי כל קרבנים לרבות לא כשם שהמצורע, אז לא כשם שהמצורע האט א שם קרבן אויף דעם, האט א שם קרבן אפילו עס איז נישט ממנו לאישים, איז אויב אזוי איז ווייטער האסטו די זעלבע שאלה. תנו רבנן, שאור בל תקטירו אין אלא כולו, מקצתו מנין, ס'איז דא א שיעור שאור, so שאור בל תקטירו מיינט א גאנצע portion, serving size, נו, מקצתו מנין תלמוד לומר כל, אז אפילו כל. עירובו מנין, וויאזוי ווייסטו אז די שאור איז אויסגעמישט מיט עפעס אנדערש? אז ס'דא א איסור פון, so ס'איז נישט נאר straight שאור. יא? so, אונז האבן יעצט געזען אזוי, א גאנצע portion, א האלבע portion, און א תערובת. תלמוד לומר כי כל. מאי קאמר? אמר אזוי, אמר אביי הכי קאמר, שאור בל תקטירו אין אלא כזית, אזוי ווי אין די גאנצע תורה, די שיעור איז א כזית. חצי זית מנין, תלמוד לומר כל. עירובו מנין, תלמוד לומר כי כל. רבא אמר הכי. שאור בל תקטירו אין אלא קומץ. חצי קומץ, אז די ווארט דא איז נישט, די ווארט דא איז נישט א כזית, די ווארט איז א קומץ. די שיעור ווען מ'רעדט פון מקריב זיין אויף עפעס אויף די מזבח, איז א קומץ, נישט קיין כזית. חצי קומץ מנין תלמוד לומר כי כל. עירובו מנין תלמוד לומר כל. כי כל. במאי קמיפלגי? וואס איז מחלוקת אביי און רבא? אביי און רבא ביידע זאגן א שיעור. ער זאגט די שיעור איז א זית און א חצי זית, ער זאגט די שיעור איז א קומץ און א חצי קומץ. נו, במאי קמיפלגי? אביי סבר יש קומץ פחות משני זיתים. ויש הקטרה פחותה מכזית. אביי האלט אז אז ס'קען זיין א קומץ קלענער פון א כזית. עס קען זיין finished אין two minutes. און ס'קען זיין א הקטרה פחות מכזית. און ממילא און ממילא meaning אויב ס'איז יש קומץ פחות משני זיתים. יא? אויב ס'איז א קומץ פחות משני זיתים, און די תורה זאגט אז א חלק פון די קומץ טארסטו נישט מקריב זיין, איז דעמאלטס קומט אויס אז די גאנצע קומץ איז נאר א כזית. ס'איז פחות משני. איין מינוט, איין מינוט. אביי סבר יש קומץ פחות משני זיתים. ולא תקטירו גייט ארויף אויף די קומץ. so היות דא קומץ פחות משני זיתים. און היות מען קען מקטיר זיין א קומץ האלב אויף אמאל, קומט אויס אז ס'דא א אז ס'קען זיין אז די גאנצע קומץ איז נאר א כזית און עס טיילט אויף צוויי, איז דא א מושג פון הקטרה פחות מזית. יא, איז דא איז דא א קומץ פחות משני זיתים? איז דא א איז דא הקטרה איז ממילא איז דא א שם הקטרה אויף עפעס וואס איז פחות מכזית. אויב אזוי איז ווען איינער ברענגט שאור פחות מכזית איז דא אויף דעם א שם הקטרה. רבא on the other hand האלט, אין קומץ פחות משני זיתים, ואין הקטרה פחותה מכזית, און ממילא קא סמוך דאס נישט נישט השם וועסטו נאר עובר זיין אויב דו ברענגסט אזא א כזית. יא, ווייל לויט רבא איז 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 די original שיעור איז א קומץ וואס איז שני זיתים, און די תורה איז מרבה אפילו א האלבע שיעור וואס דאס איז א זית, פחות מכזית איז מען נישט חייב לויט רבא. אביי זאגט ניין, די original שיעור איז א כזית און א half, א כזית און א half, און די תורה איז מרבה אפילו א האלבע כזית, און ממילא און ממילא. איז דאס איז די מחלוקת. איתמר, המעלה משעורים מדבש לגבי המזבח. וואס אויב איינער האט אויסגעמישט שאור און דבש, און האט עס געברענגט אויפן מזבח. זאגט די גמרא, וועט ער זיין חייב פיר לאווין. פארוואס? אמר רבא, לוקה משום שאור, לוקה משום דבש, לוקה משום עירובי שאור, לוקה משום עירובי דבש. יא? ס'דא שאור און דבש, און נאכדעם איז דא עירובו מנין. עירובו איז נאך א לאו. אביי זאגט דאס איז נישט fair. אין לוקין אלא לאו שבכללות. אז די חי איז די שאלה איז אויף וועלכע נקודה קומט זיך אביי דינגען. איכא דאמרי חדא מיהא לקי. פשט איז אביי האלט אז דו קענסט נישט לוקה זיין at the same time פאר שאור און פאר עירובי שאור. דאס קענסטו נישט טון. די אנדערע מאן דאמר האלט, ואיכא דאמרי חדא נמי לא לקי, פארוואס דהא לאו מיחד לאו איכא לאו דחסימה. איז דאן זייער אינטערעסאנט אז ער האט האלטן אז אז היות דא שטייט אין די תורה כל סומך על דבש לא תקטירו ממנו אש לה' און שטייט נישט צוויי מאל לא תקטירו אויף יעדע איינס באזונדער איז א גרויסע חידוש. רשי איז שוין מסביר אז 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 ס'איז נישט פשוט, נישט אזוי ארבעט לאו שבכללות און וואס? קיצור, וואס איז די חילוק צווישן דא און די אנדערע לאווין? איז איז די רשי מיט תוס' און דאס דארף מען נארמאל אדורך טון. אבער על כל פנים די מחלוקת דא איז ווען אביי דינגט זיך מיט רבא, און אביי זאגט אז מען באקומט נישט קיין מלקות, איז איז די ערשטע צד אין די גמרא איז מען באקומט נאר נישט קיין מלקות פאר די עירובו אויב איך האב באקומען פאר די original. די צווייטע מהלך איז מען באקומט פאר גארנישט קיין מלקות. און מען וועט ענדיגן מיט דעם בשלום, און די עולם זאל גוט אדורכלערנען די רשי און די תוס'. מיר זאלן מיר דאווענען.